Puas tom qab? Rau mus rau los. Bobby. One more time, one more time. I can't hear you. What's your name? Bobby. Oh, Rafi. Oh, Rafi. Koj pheej ua hu Bobby na. How about your brother? I didn't see your brother. Yeah. What's your brother name? Leonardo. Leonardo. Oh, I didn't see him. Okay. Over there. Oh, what's your last name? I forgot your last name. Huh? Last name. No. Last name. No, I talk about your last name. I wanna know. Oh, txiv. Your last name. Nyab koj mas nco zoo kawg yog. Nyab Tooj hais tias kom Nyab Tooj txiv luag ntxhi yuav thaij duab na. A cas no do laj, do laj qab qab, a cas no na, a cas laj no na. Leej twg sa sa li, nqaij qab zib. Tua rau tau, tua rau los kub tsw, tua kiag. Tais Vwj, pab saib puas tau qab koj tus me dab laug saib. Tsis tau qab ntsev zoo li. Ntxim qab kawg. Nej saj nej tsis saj ces nej thiaj tias rau lus ntau ntawd lawm. Ua cas tsis pom txiv los zej tuaj? Hnub no tseem ua los? Txiv hluas tsis tau los tsev puag nram lawv ub na. Kuv xav tias ob hnub ib los ces tsis mus no. No xwb na. Pais noj laj lawm na. Puas qab? Ok, los tsev tso kua txob ces tab tom. Kua txob qhuav yam qab mos. Kua txob qhuav ces yam qab mos. Cov tsib nqa koj kua txob qhuav, tsw tus ntxhiab, tsw tus ntxhiab no haj yam qab kua txob qhuav. Yus kav tshuaj kom haus yus kiag xwb ntag. Tau nqa kua txob los nphoo ntxiv no. Kua txob qhuav thiaj li qab. Ua, ib mus ua tsis puag saud na. Ua cas nyob siab luaj nws tseem mus pom thiab na. Tus txiv mob ko taw nws twb pem tsev noj tshuaj, nws twb rov qab tuaj na. Hais tsi? Lub no tau koj ne. Cov ko mas yeej qab ntsis qab peb vam lawm. Koj ib ntsis koj txham ho. Koj hais tiag los koj hais dag koj tus ko na? Ua, luag hais tiag tiag. Yog ntseeg thiab los kuj, nws koj puas tsis puas.